Edisia amsai hayakeba tiprasa amrai rogoke thangkina nogo tui grai tui hamya nanglaima tonglaimani lama hamya harpek himani jigjal tongmaro. Tamo kami beser basar tamo lama sampa joto amsai rogono omohai mangpli kasawi tongo sabrumno. Omohaino tekaisa lama hamya himtogya harpek lamani mangpli kasai faika dolai hangkor khobjak jamir sora roti ananto kamiwo. Laithangnai kejam naichiba bisini habangni jorabo mungsa sepsa manliya lamarok swnamjakliya tabuk BJP IPFD bayapni habangni jorabo mungsa lamarok swnamjakliya hinui koksil chamung tisaka amsini khoroksa bukhuk. Bukuk bung tam ka Saraswati Koloi o kamen bung tam klai Roti Anantapara Jami Sora Gausaba hingke je seng khamno lama hamya je nuk phaimani hingke obo salbusuk wngkha obo lama hamya 10-12 বছর nang khamo lama hamya hingke obo habang rok ba kamini neta rok borok phairok na naifai nai phaya kaisa neta phan nukjak phaya parani haino sodar podar ongui haino kam kas khlainai ro neta tongo aborok bo kunu phano pataria tada thang monti rok bai moda malai abo kunu saimiya hingke norok o lama ni bagui norok lama kangma slamri dini obo rogo norok blok rogo office rok kun jaga norok ka member norok joma rijak da lama slamna age bagui CPM amalon lai rijak tabuklai borok rodori lai saimiya jeng porbjal rijak tongo agelai mo pis khainani bagui nini o potigerai lama tu yang Jami Sora Koirampara pojonto hingke tabuk je haste hapang je tabuk BJP IPFD je tomani tabuk state hingke borok no tamo kok janai o lama na tuye o lama na toye lama hamri rithong lama hamyaba hamri thong nai phaitong nukthong jon sadharon baika tong baika cha phai nai phaitong humtang ba nini montri sondri pradhan rongno hingke tese kok norok jefro bazar ko thango gafro norok baika thang afro ke o lama hamya gari rija manabo aborok bo khub kosto ongjago rija phanche lama hamya thok bisi chawo gari nosto ongo atoi hino 200 250 300 apterok khari mathangta hingke tabuk o lama bagui norok belai belo kalaijak haisina bela kalaijak da tai sana kokri omo tui bu maya supply hamya hingke tiro ke borok nung tong tabuk jara kisarang puisa tongnai ke ba motor kai motor ni tui tisai nungo gerisa borok ke ba tuisa gana kuwa khurui haino tui nai nanglai jata Jami Sora khokchai nalayo baksa tuglak hunani bagui khai nungnani khai Jami Sora kinaro khurui tui nalayo apita Tamo kusak tamo kufur hapang phayo hapang thango phiaba tiprasa amsani mangpli rok sraijakliya bufroba hapang mokol phiogui kami amsai rokno hamkrai khaino tongko songluk thanglasu khaitokno nasingjak joto tongko songluk rok. yang motor untuk kamu